sarapan pagi Anda setiap hari? Okey, boleh tulis dalam chat. Saya mau baca sikit. Roti putih. Oh, okey. Prisa bilang dia punya roti putih. Okey. Siapa lagi? Roti canai banjir, okey. Oh, itu luar biasa lah, okey. Bukan saja roti canai. Okey. Ada lagi? Nasi kerabu. Okey, nasi lah. Nasi lemak. Yang paling best ni kan, bila saya tanya ni orang semua sangat excited dan sangat bangga dia cerita apa sarapan pagi dia kan. Ya memang sebab nak sarapan pagi dekat lontong ya. Lontong apa tu? Lontong kering, basah, lontong apa? Lontong kering, basah, apa semua. Janji lontong. Oh, okey. Mi goreng. Mi goreng. Wow. Okey. Bagus lah korang kan semua ada juga kan. Okey. Tapi ada yang tak sarapan tak sini? Okey, dulu saya dua jenis, okey. Masa saya dekat UTM saya memang semua jenis ada betul nasi kak wok, okey, betul kak wok, okey. Okey, masa saya dekat UTM semua jenis sarapan pun boleh, mi semua yang kamu sebut tu saya makan. Tapi masa saya kerja, okey, masuk kerja pukul 8 saya tak sarapan sebab tak sempat. Okey, memang bangun pukul 7:30 memang bergerak semua tu memang tak sempat. Jam 8 memang tak sempat. Nanti pukul 10 baru makan. Okey, so macam itulah kerja saya dulu. Okey, thank you yang reply kamu punya breakfast kalau saya tidak sebut. Kamu faham lah juga. Memang hebatlah sarapan pagi kamu dulu-dulu. Okey, so ada dua jenis orang. So ada yang ada makan sarapan pagi, ada yang tak makan. Okey, tapi kalau kamu perasan sarapan pagi kamu tu mesti ada, okey, sama ada nasi ataupun diperbuat daripada tepung. So dua benda ni lah. Okey, saya just nak beritahu dua benda ni adalah gula ringkas. Okey, gula ringkas, okey. Gula kompleks tapi bila masuk dalam badan kita dia jadi gula ringkas lah, dia diproses jadi gula ringkas dalam badan kita. Okey, bertukar jadi gula ringkas ataupun simple carbohydrates, okey. Kompleks carb tukar karbohidrat. Okey, kalau kita tengok yang gambar raja pertama ni yang ada sarapan tradisional, boleh nampak ni. Ini roller coaster, okey, kalau kita naik terus kita jatuh, naik, jatuh, naik, jatuh macam tu kan. Sangat best. Sebab bagi saya ini saya alami sendiri, okey, tanpa disedari. Okey, dulu masa dekat masa college dulu saya makan apalah kalau di college kalau ada roti makan, ada biskut makan, kalau ada pergi kafe makan mi goreng ataupun nasi goreng mesti makan, okey. Okey, lepas tu apabila gula kompleks ini masuk dalam badan, okey, gula dalam badan kita akan meningkat. Nampak tu yang bulat Jawa, saya boleh tulis tak sini? Macam mana tulis? Sekejap. Oh, tak boleh annotate. Oh, guna laptop baru boleh lah. Mr. Will boleh setting untuk tulis sini, pandai. Untuk conteng-conteng. Pandai tak? Awak kena minta request untuk request remote control daripada Mr. Willy, dan awak baru boleh buat. Oh, okay. Saya guna tablet. So Ya, awak pergi dekat view option atas, lepas tu awak minta request Mr. Willy. more. Atas tu dia ada kat you are viewing Willy show screen, dekat ada view option. Okay, then Okay. Tak, saya tak nampak. Okay, it's okay. Nanti saya cerita saja lagi. Kalau ada kesempatan saya conteng lah. Okay. So gula dalam badan kita akan meningkat. Okay. Fahim mana? Oh, yang itu control saya sudah disable. Oh, disable sudah. Okay. Sudah disable. Okay, tak apa. Okay, bila nampak yang warna kuning ni, okay, sudah naik. Okay, bila itu maksud dia gula dalam badan kita sudah meningkat. Okay, bila meningkat tu gula kita punya badan disable, automatic akan keluar satu hormon nama dia insulin. Okay, yang ini ya, dia akan naik juga.
untuk selamatkan kita. Okey, apa fungsi insulin ini? Dia akan turunkan gula. Okey, dengan bahasa yang ringkas, dia akan turunkan paras gula dalam badan kita. Tapi disebabkan insulin ini keluar dengan banyak, dia turunkan gula sehingga ke bawah sini. Nampak yang warna merah ni? Gula yang merah. Okey, di sini kita akan berasa lapar. Okey, so ada 3 benda yang saya akan rasalah dulu-dulu. Lapar, badan rasa penat, badan rasa mengantuk. Okey, so kalau dekat office, kalau saya perasan bukan saya seorang saja. Okey, saya tengok saya punya kawan-kawan yang semua engineer tu yang memang nombor dan apa depan komputer akan jadi macam tukul dengan paku tau. Dia akan up and down kepala dia orang, mengantuk, tutup mata. Okey, nanti bangun sekejap, nanti buat lagi. Nanti, okay, and then dia orang akan ada stok makanan dekat laci tu, ada biskut. Ada biskut, so dia orang makan kan, and then gula dalam badan naik lagi, and then insulin akan naik lagi, and then turun lagi, nanti mengantuk lagi, tengah hari lapar lagi, macam tu, insulin akan naik lagi. So inilah kehidupan roller coaster, okay, up and down disebabkan paras gula dan juga insulin. Okay, so apa terjadi kalau orang itu jenis yang tak makan pagi, okay? Tak makan pagi seperti saya dulu-dulu, okay? Masa kerja terus pergi kerja, okay? So paras gula akan terus jatuh dekat warna merah tu. So kita kalau boleh tak nak pergi yang dekat merah tu, sebab kalau dekat warna merah tu macam mana hebat pun kau tidak akan dapat lawan badan kau, okey. So kau kalau rasa mengantuk, dia punya mengantuk memang tak boleh lawan punya. Memang nak tutup mata. Ya, memang power, memang dia tak boleh lawan, okey. So macam mana kita dah buka mata, letak pencungkil gigi dekat mata pun tak boleh, okey. Dia akan tetap mengantuk. Ada sound effect sikit, okey. Alright, so masa tu dah jatuh, okey, insulin pun sama-sama jatuhlah. Jadi dekat pukul 10 masa kerja tu saya akan pergi makan. Biasa tu saya memang pergi cari makan yang hebat-hebat lah. Okey, mata saya memang terbuka luas sebab saya nak pergi makan yang macam saya akan automatik cari benda daripada karbohidrat. Okey, contohnya nasi. Saya akan cari nasi ataupun mie, dan kuantiti nasi yang saya ambil kan jadi banyak, automatik. Jadi yang warna hijau-hijau tu kalau saya sedar saya ambil sikit, kalau saya tak sedar saya langsung tak ambil, okay? And then lepas tu saya akan makan banyak, okay? Bila saya makan banyak, paras gula akan naik lagi tinggi, nampak tu paras gula. So nasi tu ataupun mie goreng tu akan masuk dalam badan saya, akan bertukar jadi gula, dia menjadi sangat tinggi. And then insulin pun otomatik akan keluar, okay? Dia nak selamatkan saya, dia turunkan paras gula itu sampai warna merah lagi. So bila saya balik office, saya sama juga akan mengantuk macam tu, okay? Mengantuk. Alright. So and then saya akan lapar. Masa tu office saya sangat bagus, okay? Dia ada bagi biskut semua dekat pantry tu. Saya makanlah, pergi makan. Ada kopi. Kopi pun mesti 3 in 1, mesti ada gulanya baru sedap, okay? So gula tu pun akan meningkatkan paras gula dalam darah saya, naik lagi, and then insulin pun akan tolong selamatkan saya lagi. Insulin akan naik, akan jatuh. So dia sama juga up and down. So dua perkara ni kalau kita makan sarapan pagi yang berasaskan karbohidrat kompleks ataupun tidak makan sarapan pagi, kita punya keadaan gula dalam badan akan up and down, insulin akan up and down. So di sana, okay, kita tiga benda yang kita akan rasa ialah mengantuk, lapar, cepat lapar, walaupun baru makan tapi lapar. Okey, lapar rasa lapar lah. Okey. Okey, and then nanti akan rasa badan rasa penat. Okey. Alright, so sekarang kita apakah sarapan pagi yang bagus? Okey, so sebenarnya kita nak cari sarapan pagi yang ini. So dia mesti ada air. Dia mesti ada protein. Dia mesti ada gula yang cukup, okey, cukup. Dia tak payah gula kompleks. Jangan gula kompleks, tapi biar dia gula yang cukup. Nanti besok kita akan belajar tentang gula juga, okey. Yang lebih yang bagus punya gula. Okey, and then last kali dia kena ada nutrisi seimbang. Betul tak saya cakap tadi? Dia ada protein. 4 benda ni yang saya ingat, okey. So, kalau kita makan 4 benda ni, gula dalam badan kita akan terkawal. Dia akan berada dalam zon hijau ini. Okay, gula dalam zon hijau itu paras normal. Okay, paras normal. So insulin pun akan keluar dalam keadaan yang terkawal.
So kalau macam ni, kita punya badan tidak akan rasa penat, tidak akan rasa mengantuk, rasa segar, okay? And then pada waktu tengah hari, nampak tak gula tu akan jatuh dekat sini. Nampak? Dia up and down kan? So dia jatuh tapi dia tak warna merah. So kalau dia tak warna merah, kita tak akan rasa yang mengantuk semua tu, okay? So kita punya rasa lapar pun tidak membuak-buak. So kita akan pergi cari makan yang sihat-sihat. Pandai makan sihat-sihat lah. Dia otomatik tak rasa lapar sangat. So kita akan cari maybe snacking yang macam buah-buah, okay? Okay, terkawal lah, maksud saya terkawal. Kalau kita makan benda lain pun dia tak makan banyak macam tu. Alright, so sepanjang hari kita punya paras gula dalam badan akan terkawal macam dalam gambar aja yang last ni lah sampai ke malam. Okay, sampai sini saja. Okay, siapa tahu apa yang roller coaster tu? Okay, so boleh saya tanya soalan pada kamu? Okay, semua quiz lah, ada 2 quiz yang tiada hadiah. Okay, just jawab saja untuk kongsi-kongsi. Okay, so kalau bertahun-tahun kita punya insulin keluar, okay, up and down yang sangat banyak, okay, banyak up and down, sekejap up, sekejap turun, sekejap up, sekejap turun, okay, overtime lah kalau kita punya insulin yang dikeluarkan oleh pankreas itu overtime, okay, so lepas berpuluh-puluh tahun, okay, so apa akan terjadi, okay, bila pankreas kita rosak? So bila dia rosak, dia dah tak boleh keluarkan insulin dengan banyak dah. Okay? Dia dah tak berfungsi dengan normal. So, kalau kita masih makan benda yang bergula tinggi, apa yang akan terjadi? Siapa tahu? Boleh jawab tak dekat chat ataupun boleh jawab dekat, kamu boleh buka mic. Okay, sakit dia bertis. Yes, okay, banyak yang jawab. Pandai ya korang semua ni, nanti gula darah terlebih dalam darah. So kalau kamu kencing, nanti nampak ada semut-semut. Dia okay. So ialah itulah dipanggil gula darah dalam darah yang tinggi, so menyebabkan kita kena panggil penyakit Darah diabetes. tinggi. Okay, so pun ada juga, okay, so dia akan datang banyak masalah, but dalam kes ini more to diabetes lah. Alright, so sekarang saya nak tanya, okay, satu lagi last, okay, bila itu karbohidrat kompleks, okay, nasi yang kamu makan tu masuk dalam badan, okay, jadi gula ringkas. So insulin up, okay, and then dia bagi turun itu gula. Itu gula jadi apa? Siapa tahu? Gula jadi lemak. Yes, pandai. That's why itulah dia akan menyebabkan masalah obesity kalau kita punya sarapan pagi adalah berasaskan dua-dualah, sama ada tak sarapan ataupun daripada karbohidrat kompleks. So dia akan jadi apa? Sikit-sikit lama-lama jadi obesity kan. So setiap hari dia akan kumpul sikit. So dan termasuklah kita akan jadi makan banyak kan. So yang tak terkawal, so kita akan jadi mengalami obesity. Semua ini Crystal ini semua siapa punya salah? Mana Crystal? Sini. Makan so nasi punya salah, sarapan. Bukan Crystal punya salah. So Nasib baik bukan Siti punya salah. Bukan korang punya. Ini apa? bukan salah korang. Okay? Ini semua itu nasi. Karbohidrat. Okay, nasi bagus. Cuma kalau makan pagi dia jadi macam tu. Kalau kita dulu makan nasi terus pergi masuk kebun ataupun apa, dia akan digunakan. Tapi sekarang kita terus dudukkan di rumah. So kalau kita makan nasi terus duduk di office atau di rumah saja, dia tidak digunakan, dia jadi lemak lah. Okay? Alright, saya rasa sampai ini saja yang saya perlu cover hari ini. So dia punya